Hello, dawtmi Chinmi nan dam ṭhan ha maw? Tuzan lei zong Chinland Information YouTube channel kan i lang ṭhan. Nan dam cio lai tiah ka ruah. E tuzan lei i nanmah he ruah ding i khawngsing phun in ka van tarmi pawl hi pali a si i pakhatnak ah Hualngoram ka dingah kan ti lai maw? Hualngoram kah lio i leilet in a zammi sac ralhrang 20 leng Assam Rifle nih an tlaihmi hna an thlah ṭhan hna kong kha pakhatnak ah kan ruah hna lai. Pahnihnak ah nizan Tungzang i bomb thlak kong inn le lo a rawkmi le thi le hliam an um maw um lo timi kha pahnihnak ah fianternak kan tuah te lai. Pathumnak ah Phakan peng kahdohnak ah sac ralkap 30 leng nunnak a liam timi le a palinak ah tuchun Min Aung Hlaing sac ralbawi Naypyidaw meeting an tuahnak ah a biachimmi pawl tlangcung hriamtlai cungah zei bantuk bia dah a chim, zei bantuk thluak dah a van hman ṭhan i zei bantuk thluak he dah meeting an tuahmi kong he pehtlai mipi sinah a langhter timi pawl kha bia a chimmi pawl kha zei bantuk dah si timi pawl kha palinak kan ruah te hna lai. Okay. Asiahcun thawngpang sung kan luh hlan ah ka chim tawn bantukin nifatin Laiholh tein Chinram thawngpang theiping nan duh ve ahcun The Chinland Information YouTube channel hi subscribe le tuah law subscribe nan tuah ahcun kan YouTube channel nifatin in thawngpang kan chim tikah nan phone ah lut lai i nan lut kho peng lai i thawng nan ngai kho peng lai timi kha biahmaiṭhi ah van chim chih ka duhmi a si. Okay, a si ahcun pakhatnak ah cun va lut hna usih law pakhatnak ah cun mah thawngpang kan chim dingmi hi a dih cangmi si nain a ṭhusan ngaimi thil a si. Zei cu dah a ṭhusan timi cu kan va zohṭi te hna lai i tuchun ah online chungah kan post cio, an post cio bantukin sac ralhrang ralkap ralkap kha an dihlak in pakul an si i cun palek pawl paruk an si. An dihlak phone in 26 hrawng an si ti ko selaw minung 26 hrawng cu Mizoram Vaphai Assam Rifle camp ah sac ralhrang vanlawng nih a va dawn hna i Kawlram lei ah a zuanpi hna timi kha thawngpang kan theih. I a zuanpi mi hna kha zei bantuk dah an si ti ahcun nai i leilet leilet le Falam peng leilet hei ti cun storm hmun Hualngoram ti pawl kah lio i Siano Shendiak nih Hualngoram an kah lio i ai telmi sac ralhrang a zammi pawl kha an si. Hika zawn hi zeidah chim ka van duh ti ahcun Hualngoram Siano Shendiak nih an kah lio ah khan anmah lawng an si tiin cheukhat CB supporter le Siano CNDF media nih cun online chung an langhter i an chim len. Asinain thil dik zeidah a si timi kha a pheng ah a um. Cun keimah The Chin Information tel chih in midang media tampi zong nih tutan hi anmah lawng an si lo, Zoland zong a tel. Cu Kalay le a ummi PDF si hna seh hriamtlai dangdang nih an bawm hna. Cun sac ralhrang Falam ah an tlaihmi hna zong nih an bawm hna timi kha online chungah kan ṭial in kan langhter. Kan langhternak in anmah le media nih an a tel lo, CNO CNDF lawng nih Hualngoram ah an lak tiin khan li le hrawhrawl in an chim. An chimmi kha a si ahcun a phi a chuakmi kan zoh te hna lai. Atu ah CNA, CNA nih Hualngoram a van lak ṭhan cang i sac ralhrang pawl CNDF he an ṭangṭi ṭangṭi lo timi cu nan fiang te lai. Atu ah India ram hna an zaam timi thawngpang kan theih. Mipi nih a rauh hlan ah an thei te ko lai timi kha keimah zong nih mipi sin ah tu CNO CNDF media pawl sin zong lehnak ka rak tuah bal. Lehnak ka rak tuah hna bantukin tuchun ah thawngpang kan theihmi cu Hualngoram kah lio i a zammi Saikhumphai Mizoram Saikhumphai ah a zammi Assam Rifle nih an tlaih hna i Vaphai lei ah Vaphai camp ah an chiahmi hna pawl tuchun ah sac ralhrang nih minung 26 a ra lak hna timi kha thawngpang kan theih. Lih chim hi a dong kho lo. Biadik chim cu hnu ah dawi ding um lo. Lihchim cu hnu ah dawi ding um peng. Hnu ah kan ne zul ding um peng. Le zeidah chim ka van duh tiah cu a di cangmi si nain lih le hrawkhrol tuk in an chimmi kha ka uar lo. Mipi zong nih hin kan duh ding si lo. Thawngpang dik simi cu thawngpang dik ding kalpi ding a si. Thil dik a sim cu thil dik in kalpi ding a si. E Hualngo ram kah lio ah sac ralhrang Min Aung Hlaing ralkap pawl nih CNO CNDF pawl an rak bawm hna. Hualngo ram lak ah khan anmah lawng an si lo. Sac ralhrang pawl an i tel tiah timi kha tuzang le tuzang le mipi sinah langhter le fianter ka van duhmi a si. Sac ralhrang ka ti tikah an tlaihmi hna chungin an tlaihmi hna chungin ral an tukpi hna. Falam chungah sac ralhrang zakhat fai an tlaih hna. Zakhat fai an tlaihmi hna i fawn i zathum fai an si. I a dang an bawm hna i ka chim bantuk kha zasarih hrawng an si ka ti cang kha Hualngo ralkap tu. Mah vialte nih khan an bawm hna. An bawmh hna caah fawi tein an lak ve. Asinain CNF an cawl tak ti ahcun a hnu an tol ve. Ka chim duhmi cu sac zakhat hrawnghrang nih an bawm hna ahcun ṭhawng lo, thazaang ṭhawn lo awk an ṭha lo. A ruang cu sac ralhrang cu raltuk an thiam cang, cozah ralkap an si. I zeipaoh an hngal ve cang i an thiam cang caah Hualngo ram zong kha fawi tein an lakmi si tiah keimah lei kam in ka ruah i Hualngo ram lak lio ah sac ralhrang nih CNDF pawl an bawm hna timi kha zakhat ah zakhat tuchun ah video in fiang tein mipi nih kan hmuh cang i tuzaan The Chin Information page ah live ka thla kho ahcun fiang deuh in chim kho zong ka van zuam te lai. Okay, mah vial kha siseh law tuchun sac ralhrang 26 India cozah nih Min Aung Hlaing sinah kuat ṭhanmi hna kong pehtlai in ka chim khawhmi ka camah vial kha si ko seh. Le pahnihnak ka lut hna lai. Pahnihnak cu zeidah a si ti ahcun nizaan Tongzang ah sac ralhrang nih bomb a thlak. Zei bantuk bomb dah a thlak timi cu ka thei lo. Pong zanga maw si, zathum maw si, a dang dah si timi cu ka thei lo. Asinain bomb hmun hnih ah a thlak i bomb hmun hnih a thlakmi kong he pehtlai in mipi nunnak a liammi pakhat hmanh an um lo i Chinland cozah ralkap zong nunnak a liammi pakhat hmanh an um lo timi kha tuzang lei ah mipi sinah chim ka van duh. Inn belte inn belte pathum a rawk. Inn pathum a rawk. Eka zawn te zeidah chim ka van duh ti ahcun ZRA nih a fialmi a aumi a si ko timi cu nizaan ah ka chim cang. I zeidah kaan chim cheu ka van duh ti ahcun ZRA le Chinland cozah ralkap a huatu, a rem lotu hna saduhthah a tling lo timi kha nizaan tongzam bom thlak kong he pehtlai in mipi sinah van langhter chih le chimchih ka duhmi a si. Mipi hliam a tuar an um lo, ralkap thi an um lo. Cun inn pathum belte cu a rawk ko timi kha mipi sinah tongzang bom thlak kong he pehtlai in ka van chim khomi siseh law. A si cu pathumnak chung ka lut hna lai i a pathumnak cu zeidah a si ti ahcun Phakan peng ah kahdohnak a chuak ṭhan i cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in 30 nunnak a liam timi kha thawngpang kan theih. I keimah he thawngzam hna nih an ṭial ning khan ka van rel lai i thil sining kha keimah nih tlawmpal ka van chim chih te lai. Kachin ramkulh Phankan peng Malan khua pawngah October ningruk in 11 tiang sac ralkap le KIA karlak kahdohnak a fak i SSPC ralkap 30 leng an thi. Deputy Battalion Commander pakhat hliamfak ngai a put kong le Battalion 384 in sniper kah a thiammi Aung Lin Oo an tlaih kong KIA rallei thong laknak hrampi nih an chim. Phakan khuapi le a kiangkap kahdohnak hi thla li leng a rau cang i sac ralhrang le a kuttang Pyisawṭhi za leng an thi cang. A thimi an tam caah sac nih tim ciammam tein tualchung mi cu hriamnam, drone le hriamngan drone le hriamnam dang in a kah hna ruangah minung 300 minung 90 hrawng an nunnak a liam i 270 hrawng hliam an tuar tiah theih a si. I a van pehchammi cu nizaan October 13 in Bamaw kahdohnak zongah sac ralhrang lei in major pakhat hliam fak ngai a pu i a thi khomi a si tiah KIA rallei thonglaknak hrampi nih an chim. Hika zong zeidah chim ka van duh ti ahcun sac ralhrang hi an thi thluahmah ve ko. an nunnak dih thluahmah ve ko. Asinain an thi bantukin a thar tete Min Aung Hlaing nih a lak ṭhan peng hna i an ṭhawng ngai ve ko rih tutiang ahcun. Cozah pakhat an si i cozah ralkap pakhat an si ve tikah an di kho ve lo. Hriamnam he zong a thar an nei an nei an nei pa lamang. Cu ve bantuk ralkap zong a thar an nei pa lamang ve i ka zawn te chim ka van duhmi cu atu bantukin teinak kan hmuh thluahmah khawhnak ding caah le teinak taktak kan hmuh khawhnak ding caah cu tlangcung hriamtlai zong kan lungrual a rual a hau i mipi zong kan lungrual a hau timi kha van chim chih ka duhmi a si. Ok, a palinak kan lut hna lai i a palinak hin Mi Aung Hlaing tuchun meeting an tuahmi kong he pehtlai in a chimmi si. Amah chim ning tein ka van rel hmasa lai i mah hnu ah tlawmpal keimah nih reaction ka van tuah chih te lai. A sa kho State Security and Page Commission SSPC hruaitu Senior General Mi Aung Hlaing nih cun tlangcung hriamtlai phu Pawl remdaihnak kong he pehtlai in a si khomi lawng chim u law a si kho lomi hin cu chim hnik hlah u, tiah nihin October ni 15 Naypyidaw ah tuahmi CNCA, CNCA minthut kumhra tlin camtuak program ah a chim. Remdaihnak um khawhnak hnga le Federal Union a chuah khawhnak hnga tlangcung hriamtlai phu pawl kan sawm hna i phunghram pi rem ding in hnatlaknak kan ngei. A ra laimi Union Parliament ah ceih cehmainak kan ngei hna lai. Thimnak ah hin tlangcungmi Parliament palai pawl an i tel khawh nakhnga PR system kan hman i ramkhel buainak cu hriamnam in a phichuah khawh kawl khawh a si lo caah ceihmainak in kawl a hau. Tlangcung hriamtlai phu nih hin a si khomi nan chim ah a hau i a si kho lomi hin cu chim ti hlah u. Parliament chung i, chung i chim ah a tlamtling cem lai tiah Min Aung Hlaing nih a chim. Hi ka zawn te Min Aung Hlaing nih tlangcung hriamtlai nih a si khomi bia chim aw timi cu zeidang si loin amah nih atutan uknak kalpimi uknak hi Min Aung Hlaing nih a duhmi cu si ko. Federal ngaingai kanmah le state cio ah kanmah le state cio ah pek le vei kha Min Aung Hlaing nih a duhmi si lo. Democracy cu a si ko nain kanmah tein kan state cio ah tahchunhnak ah Chin state ah Chin ralkap lawng um ding timi le tahchunhnak ah Karen ram ah Karen ralkap lawng um ding timi pawl kha duh lo. Ralkap thazaang kha mah nih uk dih ko i hman dih ko i amah kuttang ah cu hlam tuk cawlcang peng kha mah nih ai timmi le a duhmi cu si. Khakha tlamtling khawh ding si lo. Khakha kan duh lo caah an duh lo caah mipi le mipi zong nih kan do i mipi ralkap zong nih an do cuahmah mi si. I atutan Min Aung Hlaing nih a si khomi thil chim aw timi hi a si kho lo dingmi tu khi a theih caah a si khomi thil chim aw a timi tu khi si. I ka zawn te zeidah van pia chap ka duh ti ahcun Min Aung Hlaing atutan Naypyidaw meeting ah an tuahnak kong he an tuah an tuahmi kong he pehtlai in bia a chimmi pawl hi van ngaih tikah hlennak khi si ko. Hlennak khi si. Meeting kan tuah, hi vialte meeting ka tuah, tlangcung hriamtlai remdaihnak ser ding ka au hna, an duh lo, an ra duh lo timi tete kha zeite Asian sinah siseh le asilole hmun dang ka dong sinah chim le credit ṭha i lak kha a duhmi si. Amah min ṭhatnak ding caah le amah nih uknak ṭha te a kalpi peng i a cunglei cunglei Asia ram in siseh a dangdang in bawmnak a hmu peng i an dirkamh peng khawhnak ding caah meeting ka tuahpi hna. Tlangcung hriamtlai an duh lo, anmah pal si, anmah sual si, keimah sual si lo, keimah pal si lo timi kha amah Min Aung Hlaing nih credit ṭha lak a duh i amah nih zeipoh control a uk a duh caah khan a chimmi le a veimi pawl kha si. I mipi nih zumh awk a ṭha lo i Min Aung Hlaing nih meeting aumi zong hi kan lung ah khan chia ding si lo. Mipi nih atu ah kan tuah awk um kan tuah awk a simi cu a ra lai dingmi election in kan phi bak a hau. Kan phi bak a hau. Election a tuah tik ah phi loin a tuah hlan te ah kan phi a hau. A tuah kho lo ding bak kan phi a hau. Ani ani le caan kan phanter ahcun ani le caan tiang ka phanpi khawh tein lili hrawhrawl in online chungah a thong a than hoi lai. Statement a chuah lai. Asia ram kip sinah a phuanzar lai. Asia nih an ram a ṭha ko an ti lai. Connection nei lai. Cu hlan ah i bawmnak ṭhaṭha pek lai. Cucaah tutan election tuah timi hi tlangcung hriamtlai le mipi nih kan phi a herh hrimhrim timi kha a donghnak chim chih ka van duhmi si. Ok, tuzaan le kan ruah khomi cu mah vial siseh law thawngpang thar um seh le kan chim khawh ṭha kan zuam te hna lai. Minung ka si. A caan ah ka dam pa lo e tu ka hrom hna van pit pa i biachim ka van i har ngai. I zei si poah ah theih ka bia kha ngei ziar ka thiam piak law voi dang tu ah ṭha deuh in chim khawh ka zuam lai timi ka bia kha. God bless you all. I fear.